Jadi ini orang tertinggi di Tondano. Karena waktu di Wulan Warane le, ta pe angkatan, mo bilang angkatan raksasa tu banyak tinggi-tinggi, torang waktu itu ta pe angkatan banyak tinggi-tinggi. Jadi sedap dang kita mo 2019. Iya, 2019. Kalau kita kwa dulu Tondano Timur. Oh iya dang. Kiapa Tondano Timur? Tondano Timur. Dia bayaran lebih mahal. Nah, nda dapa bayar. Cuman waktu itu kita ada bilang kalau nanda Tondano kita nimau iko. Ini kan orang-orang gaga toh. Oke. Orang gaga dang. Maksudnya ada cinlok, cinlok. Waduh. Mar salah satu contoh orang yang se belajar kita rendah hati, Pak Bupati, yo. Nah, bagaimanapun depe situasi, senyum tetap katu. Tetap. Ada tekanan nda di situ? Pas jadi warani lah. Oh, ada tekanan pasti. Depe tekanan. Depe tanggung jawab tuh. Nih, depe tanggung jawab besar kita rasa, ya. Nih, perbedaan Ambat sebelum jadi warani deng Di kunjungan pagi kali ini kita ada dengan politisi PDIP, PDIP. Iya. Makasih, makasih. PDI Perjuangan. Makasih. PDI Perjuangan, PDI Perjuangan. Maju, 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 maju. Ada tong pe Bro Ambat mungkin, iya. Siap. Bat, bagaimana keadaan partai politik nyanda? Ada di ta pe nyong, nyong Sulut, deng Warani Minahasa, ga? Siap, siap, siap. Yang biking ngana bangga apa? Depe warane atau depe nyong? Yang biking kita bangga sih depe warane dang. Karena kita rasa, yang pertama kita itu bukang, kalau katu bacerita depe fam tuh kita bukang orang Minahasa asli, orang Sanger. Iya, iya, iya. Jadi kong jadi warane Minahasa kan salah satu depe kebanggaan sandiri dang for kita. Kalau di Sulut kan katu, karena le torang so ada sadiki motivasi, jadi kita rasa, mo juara pun atau nyanda, tetap yang penting kita warane Minahasa. Iyo, kan begitu, di daerah sandiri kan. Karena daerah sandiri. Mar tersinggung sih torang. Masa bukang torang yang jadi tuh, orang luar. Mereka tuh kalau bacerita memang mama orang Minahasa. Oh, memang begitu kwa tuh. Iyo. Karena kan berapa kali tuh dorang da di komen waktu pertama kali jadi warane itu, "Ah, depe fam bukang Minahasa, depe apa." Oh iya, banyak yang begitu-begitu, ya? Ada begitu. Depe latar belakang begini, begini, begini. Jadi, itu dang yang sebenarnya pacu pa kita, oh iyo, berarti kita mesti betul-betul jadi warane Minahasa. Mar ni kursi merah dapa lia kecil pa dia. Jadi ini orang tertinggi di Tondano, 2 meter lebih, tinggi sekali. Nah, nah. Lebih tinggi berapa? Tapi tinggi 189,3. 189. Bulatkan jo 190, no? Iya, 190. Biasa jam rendah itu, deng kita pun sebenarnya kita 180, mar kalau orang tanya, kita bilang 178. Oh. Begitu, begitu sih. Mar kalau da iko tu hari warani kita satu, tahu, lantaran ta pe temang tu ja bates tu, dia kasih 180. Oh, ada. Oh, berarti dari dulu ini. Bermain-bermain tinggi ini, jadi bulat-bulat ke atas, kan? Kita kok waktu iko, dong bilang, "Se turun le," tau nanya kan? Iya. Nimbole se turun, tapi tinggi. Oh, gitu dong. 18, 190 lah. Iya, boleh. Kalau dibulatkan. Nah, ja minder baku dapa deng orang Tondano. Selama ini pernah nda baku dapa deng orang Tondano lebe tinggi? Baku dapa deng orang Tondano lebe tinggi, kang. Ada cika pe tamang main basket dulu. Oh, pemain-pemain basket, ya? Kita lia sih pemain basket sih. Oh iya, kata pemain basket yang so sedikit pake Stephen Curry, mah. Biasa kita pake baju bola, kang, baru ini kan kita pake, biasa kita jersey bola, kang, baru ini basket. Jadi, ja baku dapa, ada kata beberapa ja baku dapa deng orang lebe tinggi dari kita, ada dapa. Pernah baku dapa. Sedangkan kita jo ta ja baku dapa akang jarang mo lebe tinggi dari kita. Ada banyak, mar jarang mungkin. Betul, no, kata memang jarang, nang, karena dari SD sampe SMP kan bergaul katu deng tamang-tamang yang di lorong pa kita yang katu nanda sama tinggi deng kita. Jadi bongko dang kita dulu, bongko dang, tapi postur dulu bongko. Iyo, iyo. Karena katu menyesuaikan deng tamang-tamang. Betul, betul. Nanti pas SMA, baru so bakamer-kamer, baru dapa suruh bategak, tegak, tegak, tegak. Akhirnya sudah dang tabuka ulang dang tu tinggi. Jadi mar dulu kita di Wulan Warane nu merasa paling pende, jadi kita ja bajalang bagini. Iya, betul. Nah, karena waktu di Wulan Warane le, ta pe angkatan, mo bilang angkatan raksasa tuh banyak tinggi-tinggi, torang waktu itu ta pe angkatan banyak tinggi-tinggi, jadi sedap dang kita mo 2019. Iya, 2019. Jadi sedap dang mo. Ada sekitaran 10 orang, 10, 12 orang yang tinggi itu, jadi sedap dang mo bacerita. Ta pe angkatan. Mar dari sekolah memang so tinggi, Ambat? Dari sekolah so tinggi. Nda ta iko Paskibraka karena talalu tinggi. Nda lolos. Karena talalu tinggi waktu itu. Berarti dia musti merata dang. Iyo, kalau kata paskib kan torang ja lia musti sama tinggi to. Iyo, kage kita badiri sandiri, ta pe kapala sandiri dang dapa lia di luar dang. SMP so tinggi itu? SMP sudah so tinggi sih. Kena so. Oh, berarti memang dari kecil. Iyo, dari kecil. Karena katu iko turunan tu ta pe opa tinggi. Ah, justru kita yang aneh, kita yang aneh. SMP kita, kita hafal sih, kadua tinggi di kelas. Di kelas. SD, SD, SD. Ah, kadua tinggi, oke. SMP, rupa plang baru tumbuh. SMA kita pende. Nanti lulus SMA, baru kita batinggi, baru batinggi. Ja baku dapa pun deng ta pe tamang-tamang STM, STM kwa kita. Nakal-nakal tu di anak katu. Jadi kita baku dapa deng ta pe tamang-tamang, dong ja rasa, "Ih, gimana so tinggi?" Baru kita cek, oh iya, ternyata kita di STM kita nanti kelar, nanti kelar sekolah. SMA, STM baru, STM baru kita batinggi, no? Kita growth spurt itu pas batinggi pertama memang so dari SMP kwa, Pena. Jadi SMP kayaknya kita so di sekitaran 160 ya, atau 170. Itu cepat. Karena kita SMA kelas 1 so 181. 181 ya? SMA kelas 1. Tinggi sekali itu. Nanti kelar sekolah baru sudah so mulai pelang-pelang banae. Mar, kita so ja merasa menyusut, no. Iya, itu kan. Betul nda? Kena matahari terus, toh, atau? Ja jemur so terus, Pena, karena itu so bakecil, bakecil, bakecil. Ah, kong ini di masa-masa so mo pemilihan toh ini, toh. Iya, so dekat-dekat pemilihan Warane. Wulan Warane. Jadi kalau torang mo lia kisah dari Ambat di TMP, TMP. Sih, dia so cerita samua, dia pe, apa, orang dalam. Kentara, kan? Jadi, ini, kita sendiri orang yang nda ada persiapan. Oke. Sama deng ente. Kan so cerita di TMP tu, nda ada persiapan kong maso itu. Bahkan kita, ta pe tamang yang dari kecamatan itu, dia cuma tarik kita da tidor. Pi mana? Baganti jo, yang penting pake kameja. Oke. Ta pake slop. Kan yang penting pake kameja, oh, oke. Kalau nda salah cuma kous karakter itu. Langsung pi mendaftar di BPU no. Ternyata kote bagitu le, kang. Ada yang begitu. Ah, ini untuk kalau torang baserius dang, untuk tamang-tamang yang mungkin kan tu kalau dorang bauni ini, harusnya apa yang torang persiapkan untuk Wulan Warane? Kalau mau ikut Wulan Warane atau Warane Wulan sih? Terserah mau bilang apa. Iya sih. Jadi untuk ade-ade ini, untuk Warane Wulan, apa yang musti torang persiapkan? Mau iko Warane Wulan, pertama persiapkan itu mental dulu, no. Depe mental. Mental. Heeh, depe mental, abis itu isi tu pikiran dengan pengetahuan umum, kuasai daerah, Minahasa toh, atau seumpama dia bawa kecamatan. Iyo, Kecamatan, iyo, iyo. Tondano Utara. Tondano Utara. Apa dang, apa yang ada dang di Tondano Utara? Ih, Camat Tondano Utara sapa, eh? Ah, Camat Tondano Utara. Kita so nintau, no. Saya cuma tahu ibu. Iyo. Ya, lanjut. Tinggal sudah situ, eh. Sapa sana mate? Ih, apa kata? Eh, kiapa ta so lupa, eh? Kiapa kita so lupa? Pokoknya pambae kwa dia. Iya, lanjut. Jadi, kecamatan, jadi, misalkan. Musti, kalau bawa Kecamatan Tondano Utara, musti tahu depe camat, depe struktur dulu. Abis itu apa yang ada di Tondano Utara? Air terjun Tonsea tu kan. Iya, Tonsea. Atau pembangkit listrik sini boleh toh? Bisa, boleh. Yang penting dia tahu dang. Yang penting yang mau bawa ini kecamatan, dia tahu dia mau bawa apa ke Warane Wulan. Karena siapapun yang mau mewakili Tondano Utara, ada air terjun Kembuan sini. Begitu. Air panas, air dingin, buat. Kalau kita kwa dulu, Tondano Timur. Oh, iya dang. Ya, kita kiapa Tondano Timur? Tondano Timur. Dia bayaran lebih mahal. Nah, nda dapa bayar. Cuman waktu itu kita ada bilang kalau nanda Tondano kita nimau iko. Kalau bukan perwakilan Tondano. Oke, oke. Ih, karena bagus kan, karena maksud, karena kita orang Tondano toh, kage-kage kata dorang utus Tombariri. Iyo, Tombariri atau Langowan Utara kan. Iyo, kang, iyo, kang, iyo. Kita masih mau riset lagi apa. Kalau Tondano kan, Tondano manapun nang boleh dang kita mau apa. Jadi waktu itu dapat Tondano Timur, dalam pikiran toh, oh, torang, apa? Torang pe sumber daya alam bagus dang, jalan ka Papakelan ada apa? Ada padi-padi. Oh, iyo, itu, kang. Ada padi-padi. Oh. Ada, apa? ada sungai. Iyo. Ada pengairan nang to dari Tolour. Iya, iya. Begitu. Jadi da hafal-hafal itu no. Kiapa nda Tondano Barat? Tondano Barat waktu itu so ada orang nama apa? So kata ada orang, dorang da pangge dang. Jadi ya sudah, nda apa-apa. Itu le no jadi salah satu alasan kita so nimau mo iko karena, duh, kage mo tadapa di Kawangkoan Barat ini atau di mana? Iya, kang. Oh, ngoni nda sadar Tondano Barat, eh, ambat bagini Tondano Barat, toh. Bagini tuh. Tondano Timur, eh. Iya, jadi waktu itu dapat Tondano Timur, akhirnya sudah depe cerita bagitu dang. Sampai jadi warane. Nah, depe persiapan itu no, jadi musti tahu wilayah, persiapkan mental, pengetahuan umum musti tahu, kepanjangan nama dari Sam Ratulangi, iyo toh, sih, GSSJ yang GSSJ. Pasti torang ja tanya terus dang itu. Pengetahuan umum soal Minahasa no, apa Sitoti Moutomoto, gitu, Mapalus dan lain sebagainya. Iya, persiapkan depe pengetahuan umum dengan kalau boleh depe bahasa Inggris ya bagus no. Iyo, itu kan tuh. So jadi depe standar sekarang so lebih susah. Bahasa Inggris memang so musti. Bahasa Inggris itu so wajib sebenarnya. Heeh, so musti tahu bahasa Inggris dang. Walaupun kita berkerinduan katu, sama deng da bilang waktu di podcast yang kemarin, Tempe toh, daerah. Kita lebih suka ada yang tahu bahasa daerah. Nah, supaya torang le ada praktisi bahasa daerah kok di ikatan. Nantinya kan kalau torang mo tes dorang pe bahasa daerah, torang so tahu. Satu lagi, musti baca buku. Sekarang toh, perpustakaan so pe gaga ya situ ya? Wajib, iya, betul. Di Walenito situ dang. Da beking depe kantor perpustakaan, apa, bagus itu. Perpustakaan, dinas perpustakaan itu so bagus. Jadi depe akses tuh mungkin masih sementara ja urus supaya boleh mo gampang akses. Iya, betul. Cuman musti banyak baca buku. So enak no mo pigi situ. Iya, so kita pun punya kerinduan situ mo jadi tampa nongkrong lah, toh. Iya, betul, betul. Mana nongkrong juga perpustakaan. Asik, 1-2 jam, toh. Keren, keren, betul, betul, betul. Baca buku memang. Pandangan katu keren. Karena itu no, kalau minim literasi. Iya, betul. Aduh. Karena ada berapa tuh? Sempat ada tanya yang mo iko Warnai Wulan beberapa tahun yang lalu, ngoni tahu apa itu literasi nda, depe arti? Dorang nda tahu. Nda, Kak, dia tahu. Astaga. Baca dong, berarti baca, cari tahu. Itu kan bahasa-bahasa Indonesia yang baku yang seharusnya ngoni musti tahu. Yang baik dan benar yang musti ngoni tahu dang, nanda. Karena itu bagian dari pengetahuan umum, betul, toh. Betul. Jadi itu no, itu kalau anomali pun sekarang kan top-top orang bilang anomali, toh. Pas kita tanya apa itu anomali? Apa itu, Kak? Eh, ada yang tahu no. Masa ngoni bilang-bilang anomali kong neng tahu depe anomali bagitu dang. Iya, toh. Karena kan biasa orang bagitu tuh cuma lia gambar, apalagi kalau depe judul so digambar atau apa. Biasanya kan apalagi kalau apa, postingan-postingan gosip tuh. Aduh. Pria ini ditemukan bersama wanita ini. Dan itulah kenapa postingan begitu laku. Langsung komen tuh, "Oh, kurang ajar, kurang ajar." Iya, betul. Mar ternyata pas da baca, itu pria itu ternyata dari depe anak. Oh, betul. Depe anak perempuan. Karena torang nggak bisa memahami. Jadi neng tau depe konteks dulu dang. Sama dengan tanya, "Messi, Ronaldo, kiapa Ronaldo?" Karena kata Ronaldo lebih baotot. Itu kan aneh. Oh, Messi. Oh, Messi sih kita. Ronaldo. Jadi kiapa Messi? Messi karena Ronaldo sombong. Aduh, udah pemari. Banyak sekali lagi fans Ronaldo di apa? Ronaldo ini. Iya. Iya. Mar kan Ronaldo nda batato. Iya sih, Messi sih batato. Depe bakti sosial lebih dapat. Cuma kan tuh kita lebih lia ke murni ke skill memang. Oh iya, kalau cerita skill memang ahlian gitu toh. Memang lahir so jago. Kalau Ronaldo kan katu da pupuk dulu sampe jadi jago. Jadi Ronaldo lebih bagus toh? Atau? Messi sih. Barca kan dulu kan? Iya, Barcelona sih. Barcelona kan dulu. Barcelona. Iya. Kenapa tak masuk? Inter. Wah, Inter masih masuk akal sih. Aduh, semifinal tuh lalu no. Iya kan? Gara-gara kita. Semifinal Liga Champions tahun lalu itu, musim lalu, tahun ini mar musim lalu. Sudah. So baketik kita ini. So take video. Oh, kan so injury time tuh. Wah, sudah kok Raphinha sih. Kurang mau upload, aduh, Inter dapa isi. Bahaya opa-opa, kang. Iya, langsung hapus. Aduh, akhirnya, mar ada juga tapi tamang-tamang so. Mar kalau fans-fans Liga Italia kita masih respect sih. Oh, karena iya. Torang tahu bola, kita pun salah satu orang yang tahu bola karena majalah. Majalah, tabloid, koran. Kak dulu tuh pasang-pasang poster tapi kan. Oh, iyo. Iyo, pasang-pasang poster, posternya Chivu, Recoba. Aduh, iyo, iyo lagi. Itu dang. Nah, Inter sama Ronaldo, sih. Iyo. Berarti tadorong dari pa Adriano, dari Kak tu tempel-tempel dorang pe foto. Iyo, iyo. Jadi kita kayak, "Ih, kayaknya bagus ini." Pas abis itu kong tanya pa ta pe opa, opa tua dulu, kiapa dia se nama kita Ronaldo. Jadi, apa, viral to depe apa? Iyo, depe, iyo. Berita. Jadi pas opa baca di koran, asal usul nama ini kan? Asal usul nama. Jadi opa baca di berita, Ronaldo. Ronaldo jo kan tu nama bagitu. Oh, berarti Ronaldo Brasil. Iyo, Ronaldo Brasil. Kita pertama kali bauni bola kaki final 98. Oh, Prancis Brasil kan. Prancis Brasil, masih bocil sekali sih, nda tahu. Kita ya, kita lahir 97. Final kita bauni 2006 ya. 2006. 2002 ada bauni, cuman kan waktu itu 2006 belum sekolah Jerman. Toh. Iya, Jerman toh. Itali Prancis toh bikin di Jerman. Iya, bikin Jerman. Yang Zidane toh. Zidane ya, Zidane, iya, Materazzi. Ih, luar biasa nyong ini memang itu. Ada le bola kaki. Oh, bola kaki. Kita tapi pemahaman kalau orang suka bola dia pintar sih. Cuman suka bola, no, kalau bermain kasih yang ja, kan tamang-tamang pangge to, bat futsal. Oh, iya, iya. Nda ada. Nah, basket, nda. Basket. Kalau basket masih boleh lah mau bermain. Mar kalau bola kaki ta ja bilang, nah, nda, no, nda bisa. Mar bagus di basket sih. Karena kalau di bola paling no suruh bakiper paling. Dengan selain itu, yang dorang ja bilang tuh, ngana mengkhianati ngana pe nama, ngana ini. Kalau nyanda apa-apa, nyanda apa-apa. Iya, nama Ronaldo kong. Iya sih, iya sih. Nanda bermain bola, kita rasa sih nanda apa-apa juga tanda main bola tuh. Iya, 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 iya. Yang penting kita tahu bola. Mar tahu bola, iya. Ada juga yang sebaliknya. Ada orang yang jago main bola, tapi nda tahu pengetahuan bola. Nah, itu no biasanya. Kalau torang mungkin tahu di pengetahuan bola, bola, cuman kalau mau bermain kita, ya, kita pun pas-pasan sih, ya, cuma tahu sih, over-over sih masih boleh. Mar kan kalau mau tembak kuat-kuat, nah, nda no, nda sekuat itu tapi kaki mau bashoot. Itu sih ada beda-beda gitu. Ya, kiapa so di bola ini. Jadi, torang balik ke Wulan Waraney. Oke. Berarti Waraney Wulan, sorry. Nda cuci lagi begitu. Iya sih. Ya, apa mau bilang Wulan Waraney pun nda apa-apa, supaya, iya. Tapi kakak-kakak yang lain nda tersinggung. Waraney Wulan. Oke, makasih. Supaya dong tahu ada perbedaan. Iya. Karena itu kan sekarang tuh Waraney Wulan. Iya. Kata-kata pertama suka Wulan Waraney. Harusnya dia memang orang terkenal kan Wulan Waraney. Putra-putri. Itu mesti kan tuh begitu. Laki-laki duluan yang begitu. Bukan kata patriarki, cuman biasanya begitu. Bapak ibu. Kan WA deng WU tuh kalau torang bagi di abjad tuh WA deng WU. Jadi ini depe perekrutan dang begitu. Kalau ente sendiri dapa rekrut bagaimana, Mbak? Nah, di Waraney. Di Waraney Wulan dapa rekrut, itu dong dari tamang da pangge, akhirnya se baku kenalan dengan orang yang ada koneksi di kecamatan itu. Setelah nda dapa lia di kecamatan sendiri. Jadi karena itu tuh, kalau di podcast kemarin kan karena dorang tola, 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 tola terus, sampai akhirnya tapi kecamatan sendiri so ada orang, kong kita yang kayak, "Aduh, ta so nintau mau pake kecamatan mana." Sudah, mari jo, ada tamang kenal dengan ini Kecamatan Tondano Timur. Oh, oke. Akhirnya iko bawa nama Kecamatan Tondano Timur, iko terus-terus deh itu. Ya, sek, sek, depe cerita, ngoni bauni di tempe, sek, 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 jadi Waraney. Jadi Waraney. Ada tekanan nda di situ? Pas jadi Waraney lah. Oh, ada tekanan pasti. Depe tekanan. Depe tanggung jawab tuh. Iya, depe tanggung jawab besar kita rasa ya. Karena besar sekali for kita untuk jadi seorang Waraney. Sempat menyesal nda? Aduh, kita nda persiapan ini. Iyo. Iyo, itu satu minggu pertama itu menyesal. Menyesal. Duh, kalau ta da persiapkan bae-bae itu mungkin komen-komen di Instagram ta boleh mo blok. Oke. Karena kan orang-orang baba komen kan sampe so kita rasa sih memang so haters dang sekali dang kita rasa sih. Depe paling parah. Depe paling parah waktu itu komen, "Nda layak ngana." Ini pemilihan Waraney Wulan atau ungke so? Paling parah. Iyo, paling parah, iyo. Kurang ajar sekali. Sampai akhirnya itu, apa? Sampai akhirnya ada itu akun yang da posting kata itu foto. Konotasi ungke mengarah ke mana? Karena bukan orang Minahasa. Mungkin. Mar, iyo, sto mungkin pena kan. Karena kita le waktu itu nyanda, apa? Nyanda le talalu expect dengan itu komen dang, dengan nyanda talalu pay attention, jadi kita rasa, "Ya sudahlah, kalau ngana anggap kita ungke nyanda cocok di Minahasa nyanda apa-apa, atau karena ngana rasa kita kuli itam atau apa, talalu coklat. Situ? Iyo, atau talalu coklat so ta pe kuli, nda sama deng orang-orang Minahasa yang kuning langsat dan sebagainya. Kita sih rasa waktu itu, ya sudahlah, angin lalu. Begitu. Cuman itu no kepikirannya sampai di situ dang. Jadi memang dapa serang di situ, eh? Dapa serang di situ. Jadi kita yang kayak, oke, Astaga. Nyanda apa-apa. Nah, berarti kita setuju dengan kita pe kerja aja dang begitu. Biasanya sih bagitu, torang le kalau nda kenal orang, tong dia bagi, nanti so baku kenal, aduh, ih. Bae-bae, Ren. Biasanya kan Kadang begitu. Begitu, iya, biasanya Ya kan begitu. Jadi emang mesti persiapan, kang, di tempat Cuman kata kwa kita kalau selama ini dang, kita kalau mau bergaul atau apa, asas praduga tak bersalah dulu, no. Iya. Ya, dia bae-bae. Yang penting orang ini bae-bae terus. Iya, kalau dia bajaha, oh berarti ngana jaha, begitu. Iya, kalau kita selama ini bergaul dang nanda, biasa kan ada tamang yang, "Oh, sudah cukup nang bergaul deng dia. Jahat dia loh. Ini bagini, bagini, bagini. So 10 tengkorak loh dia." Kita yang kayak, 10 tengkorak. Oke, biar dia 10 tengkorak kan, nggak berarti dia, bukan berarti hilang sto depe. Tapi dia sayang sto depe orang tua kan, ngoni mo pi tau. Iya, iya. Kage itu 10 tengkorak itu mungkin dia ada bela diri atau apa? Atau memang dia cuma have fun tuh? Iya. Deng kadang torang terlalu sok tahu dengan orang lain sih. Torang anggap torang lebih tahu dari orang lain. Jadi ternyata pas torang kenal itu orang, ternyata kata dia le tetap bae dang. Dia manyasal dengan apa dia beking. Jadi tetap jadi orang bae. Jadi tetap bergaul deng dia, kita rasa dia tetap orang bae. Sama dengan katu Pak Robi. Nah. Kan tong pe POV beda tuh. Ke bapak ini. Maksudnya kan kalau katu tu nda kenal, nda tahu tuh, kalau Ambat kan ya dekat sekali. Ada katu. Mar salah satu contoh orang yang se belajar kita rendah hati, Pak Robi. Pak Bupati, yo, Pak Robi. Itu toh. Jadi dorang satu keluarga itu katu, bapak deng ibu, satu keluarga dorang itu sampe depe anak-anak se belajar kita bagimana torang itu rendah hati. Torang yang salalu deng bapak deng ibu, bagimana torang pe pembawaan pa orang. Torang pe pembawaan. Jadi, mo bagimanapun depe situasi, senyum tetap katu. Tetap skate itu orang. Mo bagimanapun depe situasi dang. Bapak yang, bapak deng ibu katu yang depe dasar memang penatua toh. Jadi yang kita rasa selama kita katu baku iko deng dorang, kita rasa memang aman, damai dang. Jadi, tau lah, nda katu samua manusia katu apa dang bae-bae terus dang, tetap katu, tetap ada depe sisi mo marah toh. Apalagi kalau orang yang salah. Yang penting ada sebab toh. Jadi kalau soal katu, ah, ta pernah lia bapak atau ibu bupati marah-marah no. Berarti kan ada yang ada Ada salah. Cubit dang pa dorang bagitu dang, depe istilah ada cubit dang sampe bapak deng ibu mo marah bagitu. Sama deng torang no to katu. Bacerita bagini, kong kage-kage ta pukul pa pena to. Atau kage-kage pena pukul pa kita kan kita yang kayak, Itu suka kembuan sekali sih itu. Kalau nda ada sebab baku pukul loh. Nah, itu dang. Jadi kan itu tetap depe marah masih normal. Betul, sama dengan Nanda yang marah-marah. Iya, betul. Cuma salah bapak da suruh angka tangan kanan, diangkat tangan kiri, kong bapak mo marah sama dia. Oh, ngana ini bagini, bagini. Nanda, Itu semua karena literasi tuh. Mar sambil makang ini. Iya. Ini lo lampa kita ada bakar tadi malam. Sendiri? Iya, bikin sendiri. Oh, nda tidur dang berarti. Iya. Oh, risoles kurang pete sandiri, Mbak. Ada merica langsung ambil sendiri. Itu kan tentara kasih. Itu pete sandiri sih ini. Nih. Baru ini 2019, jong Sulut 2021. 21. Banyak anggapan bilang, Parana Bulan itu settingan. Settingan yang bagaimana dulu ini? Oh, so ada yang juara. Kita sebenarnya mau tanya itu di TMP itu. Cuma kan, oh, so jelas, nda perlu tanya. Oh, tanya sini, no. Depe settingan, settingan yang bagaimana ini berarti, Pena? So tahu depe juara atau? Kan begitu. Oh, bagitu. Selama kita bapanitia, setahu kita depe penilaian itu kan tuh murni, pure. Kita mau mengarah ke situ sih. Depe penilaian Depe apa penilaian semua? Karena itu no, 4B dang toh. Apa itu? Brain, beauty, behavior, bravery. Oh iya, gitu. Iya, udah saya belajar, kita selalu lupa, kang. Jadi mesti tahu itu. Beauty, behavior, Bravery. Bravery, berani. Pede dang. Berani, hah? Mungkin katu balik ke stigma toh, kalau torang bacerita beauty pageant, tetap balik ke stigma dang. Karena biasanya kan orang so cap, oh, depe warna ini pasti mo bagini-bagini. Oh, iya, iya. Depe bulan ini, ini. Jadi, itu dang yang kita coba selama ini 2019 kita Waraney, 2021 kita panitia Waraney Wulan. Sampe sekarang 4-5 tahun ini kita coba mo rubah tu stigma dang. Jadi mo beking bahwa dorang tau betul-betul ini Waraney, betul-betul ini Wulan yang torang jaga dang, yang torang bentuk. Nyanda gampangan dang. Mangarti maksudnya, nyanda gampangan dang dorang ini. Jadi yang kita kampanyekan terus itu dang, ngoni musti brani sebenarnya. Iya, iya, iya. Laki-laki no atau perempuan tuh musti brani karena jujur kita musti mo lia yang betul-betul ngana ini laki-laki atau betul-betul ngana ini perempuan. Iya sih, begitu. Karena kan sempat bilang tuh bagaimana torang pe cara penilaian seorang Waraney. Oke, iya, iya. Penilaian seorang Waraney, penilaian seorang Wulan bagaimana? Kita so sempat bercerita deng Pena toh. Iya, iya. Jadi itu dang yang kita cari selama ini dang, depe poin dang. Mo cari sama deng kita ndak mungkin. Ndak mungkin dapat tu spekul bagini toh. Ndak mungkin dapat tu spekul-spekul berhadiah bagini toh. Cuman setidaknya dang, at least dorang belajar kalau ngoni pe pendapat itu patut diperdebatkan. Jadi kalau dorang kasih pendapat kan otomatis kan tuh ada yang pro deng kontra toh. Nah, mampu ndak ngoni pertahankan ngoni pe pendapat atau mo ta iko deng orang? Kecuali kalau ngoni pe pendapat salah. Jadi kalau sama dengan saya mendukung narkoba itu kan otomatis so 100% salah toh. Mar kalau depe pendapat soal mungkin pandangan politik dan lain sebagainya, nah, baku kuat jo no, namanya politik. Iya, iya, kalau bacerita politik dang toh, beda. Jadi itu dang yang kita minta pa ta pe ade-ade Waraney atau Wulan nanti dang. Itu no, kebanyakan torang juga, kalau kita lia, dengar tadi, mungkin torang depe dasar kurang. Betul. Torang berpengetahuan itu musti mendasar sih. Balik lagi di membaca. Membaca, iyo. Kiapa kita babaca? Karena kita pun sering kali, aduh, torang di TMP itu argumen terus. Iyo. Kalau torang ndak ada dasar, ya gampang lah tong pe argumen tong mo patah. Betul. Itu. Jadi kalau torang ada dasar kuat, nah, itu tuh sedap tuh. Jadi mo baku ambe ada isi dang. Ada isi, betul. Baku ambe ada isi. Nanda ya di, menurut buku Tatang Sutarman nanda bagitu. Iya, betul. Sama yang baku ambe Ronaldo Messi. Oh, kita pasang badan karena kita tahu dang. Karena tahu depe, karena ada dasar. Kita ja bauni Messi bermain. Dari Messi masih nomor 19 sampai nomor 10. 30, ah, dari 30, 19, nah, itu, no. 10. Dari zaman Deco deng Ronaldinho masih jago sekali. Betul. Jadi kita mo berargumen, sedap kita ja berargumen dang. Kiapa Messi? Oh, kita musti begini, begini, begini. Jadi itu dang tetap musti ada dasar. Nah, itu yang ta ja tekankan dang selalu kalau ada finalis mungkin atau ada ade-ade batanya, "Kak, ta musti belajar apa?" Ngoni musti belajar dasar dulu. Iyo, depe dasar toh. Iyo. Nah, mungkin tu pohon langsung tumbuh toh, tetap ada depe akar, ada depe biji dulu. Iya sih. Ngoni musti dari situ sebenarnya baru bertumbuh. Selalu ta ja tekankan pa ade-ade Waraney Wulan bagitu dang. Kita pe maksud tadi kwa itu no, kiapa orang-orang pa torang ndak pede? Karena ndak ada dasar. Kali torang dong anggap looks so kuat. Iyo. Yang beking pede orang itu looks. Betul. Bukang depe isi. Itu yang agak kurang kalau kita, mar ini subjektif dari pa kita ya. Padahal kan kalau dia baisi tuh, betul, na pe looks bagimana pun kalau ngana baisi, kita pun rasa kita mo bagimana sih, tapi penampilan kalau kita ada isi, kita pinter dang. Itu no. Ya, kita mo pede sih. Ah, bagitu dang. Jadi kita le rasa bagitu dang, kalau sama deng Pena bacerita katu membaca, sebenarnya le kalau mo bilang kita le kurang membaca dang. Cuman setidaknya kita pahami konteks, selalu ja pahami konteks dang. Apa so ngoni bacerita ini? Betul, betul. Oh, begini. Kalau kita ndak mangarti, tetap kita cari. Ah, itu salah satu cara le kita belajar bahasa Inggris dulu waktu SMP bagitu. Karena kita ndak mangarti, bermain PS, ndak mangarti depe arti, baru kita cari di kamus atau kita cari di Google waktu itu. Walaupun musti pi warnet dulu, ya. Dulu ja bawa kamus ke mana-mana. Nah, itu no. Karena di kamus kan tuh ada sampe depe cara membaca dang. Iyo, nah, itu sebenarnya dasar yang bagitu sebenarnya yang torang musti tahu. Betul. Sampe orang bilang, "Duh, empat na pe bahasa Inggris bagus." Iya sih. Da kursus kang. Nah, ndak, ndak pernah kursus. Kalau kita parah. Nah, kita ndak pernah kursus. Kita cuman apa, mengembangkan otodidak dang. Kita otodidak atau kalau tapi Berarti yang bikin Ambat sendiri percaya diri itu toh. Iyo. Tentang tong pe apa ya, upgrade diri toh. Kita rasa, kita rasa itu zaman waktu kita pe zaman kan ngana tau bahasa Inggris, ngana gagah, ngana keren. Itu jadi motivasi sebenarnya, itu jadi motivasi. Sama dengan kita, kita udah belajar musik karena itu. Iya, no. Jadi kan tiap generasi kan tuh ada depe apa ya, yang bikin dia keren. Nah, generasi sekarang sama deng pe da bilang tadi tempe Korea, bahasa Korea. Iyo, dong rasa keren tuh itu. Iyo. Karena dorang rasa keren, jadi akhirnya, ih, tu cowok sana kang jago bahasa Korea, iya toh. Dulu kan waktu, "Mat, minta tolong dang, iyo, kang, bahasa Inggris." Iyo toh, jadi, "Oh, mana sih minta isi?" Iyo, zaman ta pe oma dulu, nah, dorang merasa keren kalau so tau bahasa Indonesia, gitu. Nah, itu. Karena pakai bahasa daerah. Karena banyak pakai bahasa daerah. Nah, itu nah, jadi dia berkembang, berkembang, berkembang toh, kata tiap zaman. Iya, iya. Musik, apa samua, cara untuk bergaul di tiap zaman kan beda. Cara untuk keren di tiap zaman. Pendekatan deng orang beda-beda. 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 Sekarang orang kata lahir tahun bagitu, pas besar-besar kan dengar orang bacerita bahasa Inggris, buh. Iya. Ih, keren sekali, kong. Iyo sih, iyo, kang. Aduh. Dengar-dengar lagu toh. Lagu, iyo. Apalagi ih, tahun, ngafal, eh. Iyo. Jadi dengar-dengar lagu yang tahun itu kita rasa tuh lagu-lagu Linkin Park, Evanescence, tuh. Kalau torang Westlife sih. Ah, Westlife yang bikin tahu bahasa Inggris, torang Westlife. Nah, kalau kita kan tuh waktu itu, yang bikin kita suka belajar bahasa Inggris karena band Simple Plan. Iya. Ya, itu. Do you ever feel Iya, Welcome to My Life. Asik. Jadi, itu dang yang bikin kita rasa, kita mesti tahu ini, karena ini band kita suka sekali. Iya sih. Jadi yang bikin kita terangsang for mau belajar bahasa Inggris itu. Selain itu band, kalau nda ada itu band, susah tahu bahasa Inggris, benar. Iya dang. Iya. Simple Plan. Jadi memang itu depe hype pas dengar pertama Simple Plan itu 2000 berapa ya? 2002 dong pe album pertama. 2002 toh. Apa Ren itu? I'm Just a Kid. I'm Just a Kid, iya. Kong 2004 itu Welcome to My Life. Iya, iya, iya. Baru abis itu 2008, 2014, 2016 sampai sekarang. Ih, man. Dari lima orang sampai empat orang begitu. Memang untuk nyong Sulut banyak di pengetahuan. Tabage bola tahu, tabage musik tahu. Kita mau tanya, ah, tong bahas bunga sekarang. Bunga apa? Bunga apa ini? Ini bunga apa? Anggrek. Sebenarnya boleh mau tanam anggrek. Dulu, iya kata. Nah, mar nda baku sedu ni pena, eh. Tapi almarhum oma pecinta bunga kok. Kong kita 3 tahun da lahir, da hidup deng dia, tuh da sekolah SMA di sana. Oh, berarti sama dia se belajar dengan yang kita alami sekarang. Kurang tapi oma sini. Ya, itu. Iya. Jadi dia se belajar bagaimana mau batanam, bagaimana mau cari bibit yang bagus. Pokoknya, iya, iya, iya. Banyak dang ta pe oma da se belajar. Tu tanah, dan ta pe oma bangun pagi-pagi so urus tanah. So urus tanah. Begini. Kita tu hari amper se nama kaktus. Iyo. Mar ta pe pa nda kase, jangan. Lantaran saking dia sukanya kaktus. Kalau kita waktu itu apa ya? Kamboja. Sambil makan, Bang Mat. Kamboja tuh kita. Kamboja. Kalau kita kenal istilah Kamboja itu voli. Oh, tos, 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 gitu. Betul, betul, semi. Betul. Semi. Apa ngana? Betul, betul. Oh, Kamboja jo. Kita kongkot di voli. Kalau basket kita nintau main. Nah, kalau bocor lagi ni ceret. Kalau Kamboja yang kita tahu judi, no. Iya, sekarang so di apa, no? Scammer. Mereka tuh kalau Kamboja memang itu salah satu bunga yang oma marah kalau tanam di Di mana? Pekarangan, nang. Karena? Karena itu kan bunga Kamboja kan bunga-bunga for dikubur, toh. Oh, bunga orang mati dong bilang. Bunga orang mati. Sama dengan bunga Oktober. Jadi toh? Oh iyo. Oma nda kase. Dong nda kase, lain kali PT dong pi bawa dikubur, toh. Mar sekarang bunga-bunga so gaga-gaga dikubur. Iyo. Kadang betul, no? Kutu, ini kok kubur, jalan kubur nih, Mat. Oh iyo, ini kubur. Iyo. Kita kuma orang Tondano, mar ta belum pernah sampai di belakang sini. Sorry, eh. Kubur Tonsea Kembuan di belakang situ. Oh. Ah, jadi tiap Natal, rame. Namanya doi kita taja pajak, kang. Oh. 10.000 lewat. Kalau nda, tapalang di jalan. Aduh, kayak bahasa cerita gitu. Ah, ini perbedaan Ambat sebelum jadi Waraney deng Depe perbedaan nanda ada pe, nak, sebenarnya. Ah. Nanda ada. Karena depe perbedaan so kalau kita pake selempang. Mar kalau ta nda pake selempang, kalau di hari-hari, deng kita pun kalau ta pake selempang, kayaknya kita tetap akan jadi orang yang di hari-hari nda berubah. Nah, nda, tetap. Ada kok ta pe temang begitu. Setelah itu lebih maskulin. Kage-kage so. Shalom. Permisi. Oh, ta pe temang itu setelah jadi penatua. No, no, no. Sadiki le. Nah, nda, tetap kita yang, Tong tahu sih, saya ajar etika, mar jangan. Kita rasa kalau kita mo bagitu, tapi tamang-tamang dari kecil mo lempar deng batu kita. Iyo sih, iyo, iyo. Orang mo kurung, kono mo lempar-lempar memang. Iyo, iyo sih. Berarti di tongkrongan tetap Iyo, di tongkrongan ambat tetap anak tongkrongan. Yang dorang tahu dang, yang dorang tahu yang di politik, lawak-lawak, ambat yang politik, ya. Yang dorang tahu lawak-lawak, yang dorang tahu torang. Kalau ini dang privilege lah. Ya, kalau privilege katu pasti kalau pi di mana-mana tuh kita waranei loh. Oh, iyo, katu waranei. Kalau di pasar cekalan 25, oh, 10 ribu jo. Oh, nah. Nah, kalau kita tipe orang yang nimau minta diskon even ta pe tamang. Sama. Jadi dulu tamang ada buka bisnis baju, bisnis apa samua. Kita beli dang, berapa depe harga? Oh, for waranei 120 jo. Nanda. Oh. Nanda dapa untung di sini. Ah, tapi untung 5 ribu. Nanda. Nah, musti dapa untung, musti untung normal. Nah, ja jual pa dorang berapa? 140. Ya sudah, bayar le 140. Kalau mau tanya sih tentang Nyong, waranei, ya, so cerita lah di TMP toh. Iya, di TMP. Toh. Di dalam situ. Supaya cerita di dalam terus. Ini kan orang-orang gaga toh. Oke. Orang gaga dang. Maksudnya ada cinlok, cinlok. Waduh, cinlok, kang. Ada lah pasti. Banyak tapi senior-senior yang menikah dang. Nah, cinlok. Ada yang jadi kong ta terus menikah toh, ada yang pacaran, mar nyanda jo ta terus. Ada begitu. Pasti ada, cinlok pasti ada. Supaya kan tu jomblo-jomblo le suka mo maso toh. Iya, betul, betul. Begitu. Cinlok pasti ada. Iya, kan? Ini tapi ada yang 2 tahun lalu ada ini yang baru baku dapa, kage-kage babacerita, babacerita, so jadi dorang. Bagitu. Jadi sesama peserta ada yang baku jadi, ada yang junior deng senior yang jadi. Iya, iya, iya. Depe kontradiksi dari itu dang, misalkan dia sudah pasangan, kong pi situ kong putus. Oh. Disclaimer, kita ndak membela, kita ndak membela, cuman sering terjadi. Cuman sering terjadi. Iya. Cuman itu no katu yang kita le mangarti dang. Babacerita dengan tamang-tamang yang na pe maitua se iko jo ka Ulan Waraney. Ah, abis itu putus limpa. Bagitu dang. Ada yang basuara bagitu. Nyanda sih, mar tenang kok, tetap dang torang mo lia akang dang. Bukankah itu diuji di situ? Kalau katu putus ya bukan for torang, no. Maksudnya itu berarti so iko tarik bagitu tuh, oh, jadi Waraney atau jadi Wulan. Betul. Nah, depe pride lebe tinggi. Weh, ta pe maitua Wulan. Ah, semoga ta pe mantan, ta pe mantan dia. Ah, boleh, boleh lagi. Jadi bagitu dang, ada depe tantangan memang di situ no katu. Karena depe tantangan katu dalam hubungan dang toh. Kalau torang bacerita katu hubungan percintaan, memang bagitu. Biasa ada yang so batona, keke putus karena dia suka depe satu angkatan. Oh, begitu. Mar sempat jadi masalah ndak begitu-begitu? Sempat, sempat ada masalah, sempat ada yang cowok baba-DM, "Woi, jang ganggu ta pe maitua, eh." Oh, begitu. Sempat ada katu. Cuman Mar, sebenarnya cuma masalah-masalah privasi lah. Ah, cuman kalau biasa dorang ja bilang pa kita tuh, ta ja bilang, "No, berarti ngoni stop, no, babaku bawa, iyo toh." Katu. Oke. Baku mangarti akang, bro code dong, iyo toh. Kalau depe paitua so babilang, berarti na so musti berhenti. Iyo. Begitu. Bisa jadi. Kak, bertugas sama-sama, berarti kan nanti bertugas lagi so mo beda orang ngana mo bertugas akang, jangan ngana paksa deng dia terus. Kalau depe paitua so basuara lebe, Iya. Maksudnya dang, torang nimau nantinya kan kalau dia so dapa kepedean di situ kan. Oh, tong se ciri mental, nimbole, oh, nimbole, nimbole. Torang nanda kase. Bagus dang, nah, torang nanda kase. Kalau nanda ada niat itu no, se ilang stigma kadang. Bale dari tadi da bilang, se ilang stigma. Karena biasa kan memang itu na pe tujuan, dorang ini suka ja se putus orang-orang. Oke, jadi dorang bagoda, ini senior-senior ini pembagoda bagini, bagini, bagini. Itu yang ta mo se ilang sebenarnya depe stigma. Nah, nda bagitu. Tetap torang mo mengatur dang. Kalau dia katu so ada paitua no, masa torang mo ganggu? Iya, kan. Mar ada juga kok yang cewek suka. Gitu no. Itu kan. Selama ini yang kita dapatin nanda ada tu bagitu. Oh, nanda ada tu bagitu. Nanda ada tu maso tenga di orang pe hubungan, nanda ada. Ini kan ketua panitia terus toh. Ketua panitia atau apa jadi? Baru ketua panitia. Baru ini? Dan sebelum-sebelumnya so tamaso dari jadi panitia. Jadi panitia toh? Di kepanitiaan. Depe kendala-kendala biasanya panitia apa? Ya, pasti katu torang bacari sponsor, itu tuh pasti nomor satu. Even torang walaupun kegiatan pemerintah, tetap katu, tetap ada anggaran memang. Cuman kan torang tetap bacari sponsor lagi toh. Musti cari sponsor kiri kanan, sponsor untuk depe pelayanan kecantikan biasanya, klinik-klinik kecantikan toh. Oh, iya, iya, iya. Dokter Ekles atau apa begitu. Torang jadi ja bacari itu dang, torang bacari sponsor. Sekarang so banyak kang sini. Tu hari susah, no. Tu hari susah cari sponsor, apa? Cari sponsor makan minum, biasanya rokok nda? Begitu. Nah. Nda. Nah, nda. Biasa kan rokok tu banyak. Iyo, kalau rokok banyak toh. Iyo, kalau rokok banyak koneksi sih, cuman pantasan susah toh. Padahal itu kan nimbole toh. Nah, nimbole. Sesuatu katu yang tidak bisa. Masa torang mo se belajar? Ini kan kata torang menjadi contoh. Masa torang mo se belajar tu ade-ade? Jangan lupa. Rokok ini, rokok hitam. Ta so bayangkan nang depe iklan rokok iklan toh. Rupa dang ngana buat bajawab toh. Bata-bata. Aduh, ini kak ta belum icap Apache. Ini karena kita belum. Ini kita tabata-bata karena apa? Sakau. Begitu, jadi, iya. Boleh. Nah, berarti iya, ada betul, begitu kang, sponsor-sponsor kang. Apache. Indian. Jadi, rokok kita bersama. Glory. Iya. Iya toh, setengah botol jadi. Jadi bagitu dang katu. Torang tu bagitu banyak katu ta pe koneksi sama deng ini toh. Tamang-tamang di motor custom kan pasti dorang pe acara tuh banyak sponsor rokok toh. Iyo, iyo. Mar kan nda mungkin katu kita mo bawa ini sponsor ini di Warna Wulan. Iyo, nda etis dang. Tetap ada selektif toh, kalau acara pemerintah. Kalau, iyo. Toh, jadi nda mungkin torang mo kampanye rokok toh, kaki anak-anak, deng warani sana. Meskipun pejabat-pejabat di ruangan kan rokok toh, mar katu. Iya. Mar itu no. Torang belajar di etika. Iya, etika. Iya. Ada nda yang bikin sakit kepala pa ngoni untuk misalkan mundurkan diri? Ada, atau apa? Ada no yang biking-biking sakit kepala. Itu termasuk biking satu sakit kepala atau mengundurkan diri karena ada yang lebih soe? Ada sih pernah yang lebih soe, cuman nanti jo berikut cerita. Pokoknya ada. Heeh, ada yang soe sekali memang. Kita rasa soe sekali, no? Sakit kepala sekali, dang. Iya, iya. Mar nanti jo lah berikut. Kalau mengundurkan diri, kiapa, Mbak? Mengundurkan diri karena mungkin dia dari dirinya ndak siap. Nah, itu no musti persiapkan diri bae-bae. Jadi torang so saring toh, torang so saring, dia so lolos di 24 finalis, di 12 besar dia so lolos, kong kage-kage muncul surat toh, "Saya mohon maaf, mau mengundurkan diri," dan lain sebagainya. Iyo, padahal so finalis. Jadi akhirnya torang lagi yang musti buka lagi file yang apa, peserta-peserta ada iko toh. Akhirnya, jadi ini deng ini pe nilai, sapa lebe tinggi dang ini waktu torang da tes? Oh, ini. Oh, berarti dia yang ganti pa ini satu. Nah, gitu. Jadi torang musti buka lagi file-file yang torang so anggap so arsip. Iyo. Jadi torang musti buka lagi. Depe penilaian itu apa? Pertama, kan itu kan pasti torang mo apa, tes wawancara, wawancara ringan. Sama tadi bilang toh. Tahapan, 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 tahapan. Torang kase depe wawancara ringan. Wawancara yang, ya, pengetahuan-pengetahuan umum. Nah, ada materi-materi toh. Psikotes. Dan kebetulan di tahun kita yang pemateri satu. Oh. Oh, bayar berapa? Gratis boleh. Tukar exposure jo. Iya. Aduh. Nah, itu no yang mengundurkan diri itu katu kang. Nah, kalau dang misalkan dorang so dapa selempang, kong dorang nda bersedia. Ada nda pernah begitu? Nah, nda pernah sih. Nah, nda pernah. Dan jangan sampai lah. Ya, so dapa selempang, kage-kage so nimau, tiba-tiba nimau. Oh, itu nda bisa. Oh, memang nda pernah kang, kira ada. Ya, paling dorang balas di bertugas-bertugas, no. Kalau torang so ja telepon mo bertugas, dorang so nimau datang. Oh, begitu. Nah, biasa dorang balas di situ. Torang katu so nimbole marah le toh. Karena dorang mo suka deng nda bertugas, itu bale dari pa dorang. Oh, itu kang. So bukang ranahnya dorang, dorang ada hak untuk menolak. Iya, so dorang pe ranah itu. Ah, itu dorang ada hak untuk menolak. Oh, cuman depe kewajiban kalau torang ja kase kan di surat pernyataan, dorang itu wajib dan bersedia untuk bertugas di Kabupaten Minahasa. Jadi kalau torang telepon, "Alo, bertugas, eh?" "Duh, Kak. Duh, Kak. Kenapa ini begini, begini, begini?" "Oh, iyo dang, Alo." Nda jadi. Bilang jo kalau nimau. Torang ni ja pake itu alasan. "Halo, Ola. Bagaimana dang ini? Mau bertugas ini begini, begini." "Oh, Kak. Apa kok kita ada hari pertama?" Oh, oke, nda jadi. Biasanya ada alasan-alasan yang boleh diterima, deng ada yang nimbole diterima toh. Cuman katu torang terima-terima saja. Iya sih. Karena itu no, dorang ada hak untuk menolak mau bertugas atau nyanda. Asik. Karena itu dari ini selalu mo tanamkan jangan katu menolak bertugas. Iya, iya, iya. Gitu. Pernah cinlok nggak? Kita pernah cinlok nggak, eh? Ini for Tapi ade-ade Warani Wulan yang bauni ini. Iya. Tatawa mati le dorang ini sama deng pena. Kalau ini pertanyaan ini pernah cinlok atau nanda. Iya. Tatawa mati le dorang ini. Karena dorang tahu maksudnya, karena dorang tahu. Pernah berarti lah. Pernah dong, pernah, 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 pernah. Oh iya sih. Gaga-gaga tuh kan tuh. Iyo. Gaga-gaga. Oh, sapa nih mau pa ambat tuh? Contohnya itu nama, tu da cinlok akang. Contohnya tu da cinlok akang, dia nimau no. Nah, kata, bukan dia nimau. Iya. Bukan dia nimau, kata. Kita yang sadar diri. Percaya diri penting, mar paling penting itu sadar diri. Ya, itu berarti, ah, belum cocok, Stud, kalau deng dia. Nyabut jo dulu. Oh, gitu dah. Iya. Nanda katu sampe tanya. Ya, tarik. Nanda ditolak, cuman waktu itu Itu ya. Dua yang berbeda itu, nda ditolak atau nimau ditolak. Ah, oh, itu, nimau ditolak. Ditolak, itu, no. Beda tuh. Supaya depe hubungan lebih bagus, supaya hubungan bagus toh. Kage tanya kong dia nimau, awkward dong. Iyo, awkward dong. Iyo sih. Kalau pas tanya pa dia, ngana suka nda pa kita kong, ih, bateman jo kwa. Aduh, kita so banyak teman. Iyo sih. Iyo, maksudnya kan. Ya, kita so banyak teman, ngapain lagi? Iya. Kalau bacarita di Wulan Warani itu, ngana tada tanya ini, itu 23 laeng kan, tapi tamang, 22 laeng kan, torang dua 24 orang nih. Itu 22 tapi teman. Kalau bacarita Wulan Warani, ngana ini mo batona akang. Bilang jo nyanda. Mar kan kalau jadi nyanda, kita yang kayak, ya, iyo, no, penting so tau apa gitu dong. Jadi for ta pe ade-ade Warani Wulan yang tamang angkatan yang ada bauni ini, jangan terlalu banyak share. Mar itu angkatan atau ade? Angkatan, ade. Oh, kalau itu jangan semua kentara. Kalau iyo, semua mengerucut. Iyo. Memang ini sama dengan detektif, no. Jangan begitu, semua mengerucut dong, semua. Kalau dia bilang ini, oh, tunggu, tunggu, tunggu. Ini tahun dia ada dekat dengan siapa? Ah, kayak gitu ini kan. Iya, iya. Akhirnya wild guess, wild guess. So, tebakan-tebakan liar samua, opini-opini liar. Semua cari-cari. Kage-kage dong semua. Dong semua ba DM atau ba WA, "Kak, tu ini kan." Nanda. Iya sih. Supaya nda kentara inisial. Lebih soe. Tong kita nintau sih, mar sih. Ah, ini apa so torang musti iko Warani Wulan? Karena di situ torang masih belajar bagaimana torang mau kembangkan sumber daya manusia, apalagi anak muda. Oke, ngoni boleh mo dapat di pelatihan di kelas-kelas laeng, nang. Cuman kalau for kita sandiri, kalau torang bacerita sama deng di film-film, ini ngoni pe character development. Oke, iyo, iyo, iyo. Pengembangan karakter di buku, di apa tuh ada kan tetap character development. Jadi ngoni pe character development itu, ngoni tahu bagaimana cara, kalau baku dapa dengan orang ini, bagaimana depe cara bacerita. Karena kan biasa ada anak-anak muda yang depe etika nol toh. Torang berarti diberi kesempatan. Dia so kaya sekali ini, dia baku dapa deng banyak orang nih, kang. Torang kan kase katu dia berkarya dang di lingkup pemerintahan toh, supaya dorang tahu dang depe resource, dorang pe apa? Dorang pe networking lebih jadi dang. Kan biasa ada anak muda, "Uduh, dia pengusaha kaya sekali." Mar kalau baku dapa dengan orang yang lebih tua atau baku dapa dengan mana pun, ngana kita, ngana kita, depe kesopanan hilang dang. Jadi itu dang, torang lebih, torang Warani Wulan itu masih belajar bagaimana ngoni berattitude yang baik dang. Iya. Karir dorang bagaimana? Dorang pe karir katu itu, nah, kalau Warani Wulan kan torang, ada lebih terjamin nda? Kan ada tuh, ada torang mo se iko apa, Putri Otonomi. Oh, di ada katu ade Wulan da iko Putri Otonomi, sekarang bekerja di PGE Lahendong. Oh, karena dia Putri Energi Terbarukan. Asik. Jadi bekerja di Pertamina. Pertamina, ya. Begitu. Ada Kiapa di Pertamina, kang, dong nak supply pa Shell, eh? Eh, nda, jangan situ. Ada. Nda di situ. Iyo, kang. Lanjut, lanjut. Itu, jadi ada katu tamang-tamang Warani Wulan yang di bank-bank ada. Nah, itu biasanya situ. Biasanya kan di situ tuh, dorang pe jenjang karir di situ. Yang katu butuh orang-orang gaga tuh, mungkin di situ sih. Yang butuh, koneksi kan itu memang perlu sekali. Koneksi, iyo. Berarti salah satu privilege itu koneksi toh. Iya, betul. Orang so ada Karena itu iko supaya networking bagus. Nanti kan dari situ mulai tanya-tanya, "Kak, mau di sini-sini." Ah, con apa cerita dengan ngana pe kadis ini, Kak, Pak Kadis ini, Pak Kaban ini, mungkin dorang ada koneksi ka mana-ka mana. Ngana minimal wakil dua, P3K. Nah. Oh, nda janji, ya? Kan begitu dong. Ya. Kalau dang ada tu laki-laki mar mo iko Wulan. Baru maso pintu, ta so banting itu. Baru maso pintu, ta so banting itu. Makasih, Mbak, so datang di Kunjungan Pagi, mar. Mantap sekali. Musti makang ini, makang ini, eh. Temu Kreasi. Iya, Temu Kreasi tuh. Mantap, mantap. Karena depe mantap apa? Ah, ini tarik depe beda deng tempe apa? Nda ada kukis. Oh, coba mau didekar itu tempe-tempe tuh.